Kardom ili running tikathar kini ada pabirta angton pen Kopili constituency alo don Surhinira Crazy upon KACCM Dr. Tuliram Ronghang Longley Pataki Joypen Keronpon. West Karbi Anglong Kopili MAC constituency ke parlo Thipliaram Patu Aklamalong Thang Chikloni Pioneer Keparni KACCM pen Longley Pataki Joypen Keronpon. Purthimi akemang 1.0 ahutame Karbi Anglong alo laki sisusi Longley Pata Inglong asotoma phan ron pondo laso phi puthot Purthimi akemang 2.0 pen pinang ana constituency alo akijoy pen Longley Pata ron pondo laso phi puthot ni phai ner Keparni Kopili MAC constituency alo tame Surhinira Crazy hemtuna toma phan akijoy pen Longley Pata ron pondo bangso Longley Pata akijoy pen keron pon laki ki junta me council pensi pipon lo kedam ke bangta me council pensi pipon lo lapen Longley Pata phanta me rongara ratum sikai isita pinang ni lapensi pipon lo pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen than pondo lapen akijoy pen Longley Pata ke long pen ajok Kopili constituency aradatum tame KACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachurolam thi pajarpon Jai Megalong Alihia Mana Peng Pen Kachetong KACCM Dr. Tuliram Ronghang MP Mor Singh Tiso MLA Rup Singh Teron KAC Deputy Speaker Evijit Pro EM Mongol Singh Timu EM Rina Terangpi MSc Head Singh Romphar KAC Secretary CM Taro Local MAC Pawan Kumar Board Chairman Kido An Lapen Kaprek Man Peng Kido Atum Chetong Don Renti News Text Report Karbi Anglong News. So, Kopili consensus long bang Surhinira bang Crazy atumaphan abang buang pi atumaphan akejoy pen pini potaron ponlo aprang ta takron ponelo Purthimi kemang 1.0 MP election date pen nilitum non lakni pota keron jut ponon la sochiklo jut date po lalu pelong dep MP election date pen ningkani siang bong lakni pota akejoy pen Karbi Anglong ratum Inglong sotum phan akijoy pen potaron pom lapen ke bangrum pet pen tim Karbi Anglong BJP council bang det pen lak trok sira suri trokera isira bang pharo plikera hinia tuma bang puang pietum phan ke longle pota akijoy pen la son longle pota keron pon mana phai ke ong ke India long hok ta bela approve nang pino sala benhala na hoda ke na tumta high court case doloke non la ka song vek tumta party doloke high court alang tumta fit file loke je tumke court pen above mo hetani than lo above court ke damone Lalu Prasad tam chief minister do bomta phatek si jangna la si court pen pima kang sai laso sala congress party tum hempre ke na kam khidon ro pata nani bilam nili hin pen ke je ajir ding kuri pen ka che song ning kan flick cap so selo la so hempre ajoine pen kithi ke jang do olo la so hempre ka je ne pen a hemarit ka vi do olo hempre ka joine pen arenga hu ke so tum do olo hili amu ki chonang tum do olo la si hola kithi ke jang nok be po nok be pi tum ta aning duk de chi la si la so il tuma MP alang li ke fere re pin pen ar jap thi pen Omor Singh Tiso ke hai ke hemprek nang pivek nang jipu alam pen ta ning jidun lo alam chot kali a private bill ta alang li ke place lo la pen ke Narendra Modi ke hai phanda churure te une alang li Narendra Modi phanda la so ka chingwa ji phan article 244A parliament long ka chingwa ji phan alang li ta hukum pilo la pen ke alang li phan ka chingwa ji bang ke free ang deng sinang le lo la business of lease salon private bill la so ka chingwa ji hot ane sin phai trogar ni la so ke congress tum thur pak si kham khe dum lo pachingwai long le dat lo la si nilia jil ding klupen Karbi Anglong ratum aning ke hang hola so hemprek ka chingwai long ka kham khe du na pot nili hin pen so dak pen pin rem labang ke tu het si chief minister da nang li pang dak pon na tum
cabinet decision tu an lo nang tum lang le dat bon chief minister a press meet lo alang tum wajor mitro pen chenglok jol jiwan mission long ke tangte asang dengan da petang je phan cabinet asia decision an lo la sotem dan si central government ta bang po rang pensi kacing ki je than ben pichun pu so tawar wan kan beneta labange la bang klem po pijo apor ke nang ko ke ti ko mane ladak ke lain la sotuare bangke non nisit pen si ke banji dak Karbi Anglong autonomous council state government pen LC central pen ke banji pani tum MP kai pen ili bori pon bo nilitum border waikang ki duwarara tumke ok chikomrom ason lang pasi tengara lang so KSA branch tum rusemson sing ti hachera ni katalon ponahut ningje pon sonsi nijang Karbi Anglong duaram la constituency ke parlo tengara lang so KSA branch tum ingdeng pharoi sira kretro rusemson sing ti aphan talon dun pen mesen pen pachon ponlo la solong tengara lang so KSA branch maipu Raju Singh nar pen kaning je pon ke nijang Karbi Anglong along border awai kang ki do arong malom ke Nagaon district asor nang ke parlo bom tanglo pusi ningje pon lasi nilitum aphan nang ke thik pitikang rusemson sing ti ason ben nangji lasi local MSC tumse tame border awai kang abang kachelang pon akenang sot pusi rusemson sing ti birth anniversary ahut lamthi pangdak pon news text report lasi ning kituk meme thebang ke la hello alangli ihudisi akemang tekang kalang lo alangli Karbi Anglong lapen dimasau ara dapan district ekevan piching kang thurcheng burte alangli lo lapen alangli long kachirab dona hey asongja potumna tola sitame alangli pham pini ilitum alangli pen akemang ke chenglok lake 19 pharokrisir kebra chokebra sir kep ingdeng kep partena long ke do 22 constitutional amendment along ke top ilito makari nei non pu amta ilito makang chir article 244A alang lipen akimang non pu amta ilitung link pelanga son tu thek lasi anam pharo phantame kachoning ri banglalo alang li son puthot bangso mindar abangso pothimi along puthot alang li son amen pache wang pen litum khe phan ang so se RDP kon ke ji phase anamala choning ri kon lapen isi choning ri thu bang lalo nilitum ladak local duaramla ladak nilitum ke dobom ke okchung hura son sidola athima ladak nilitum border area la ahot prote atokan nata hopen suluk sodak la pusi sitota lasi choning ri bang lalo local MSC mate lang linon ke EM man lo aki hai proba chondo taro sar phantame media through ben angli phan choning ri bang la hello nilitum Karbi aham phang morni sikela dak no kong district nang mande jima puta nilitum kaphire anutin asingar lo ta dokoglo nangli tum sip khurkimo ke chini po athema piloma protangte eho dise ke ha borsungan ta Karbi Anglong abodar lang lapente wangchet rojagong richoro manta ilituma border lang lapente wangchet dak pena anadim nong ta ilituma border lang non ke chekom rom si dokoglo lasi nangli tum si chini po nangli tum si sar mitra to lasi ladak nilitum borkok lapen ha bhoksong border ke dai are phan kivirun epin labangso Karbi asimbon amurti akumlin pen ke chenglok eson bak nilituma phan ning thememe mo api owe kimi atumanta peche thanlong nang la hello ni tumalong ri pu la ru samson sing ti amurti nang litum akumlin nang salam pi asonte nilitum ning theparji puse nilihin pe nang phan chulong lo Sumitra Lalupen WKA BJP Mahila Morcha Tumpen Krung Sayamai Pamanpon West Karbi Anglong Khilani Atul Bihari Vajpayee Sahemalong Thang Chikloni Phai Troxiani WKA BJP Mahila Morcha Tumpen Krung Sayamai Kangnipon Non MLA election ang leji dok poro hud BJP party atum tami do di sang sipen mai pido pondo lapen morcha kido anatum tami do di sang sipen election ke hainang ji farman pen along mai pido pondo
lason thak West Karbi Anglong district aro tami soaro atum mati Mahila Morcha atum tami jakong ing tangkring nang chi lapen soaro jakong pen West Karbi Anglong district aro rongkhang LEC lapen amri LEC lalong ni adimalong tami BJP atum ke ongtung abot pen kejepai ponji aphan pura chingki chingthan ajai mek pidopon Bangso jai megalong West Karbi Anglong district arlo constituency sir kebalong sitame ko son pensi Mahila Morcha atum sai ke claim ke dam ponsi BJP party atum MLA election ke chapai ponji ma alam chithan chimum pedopondo lapen nona phong BJP sarkar atum India det along nang chari long lopo pen ke sorlo tum tame mate sorlo atum tame aphan si pinang an kajing thora warsai kipi pona pathak tame chingki chithan pon lapen West Karbi Anglong district arlo Mahila Morcha mati so arlo toma phan la anso si aprangkang thor ponchi lapen kera ponchi aphan tame chingki chithan pon bangso jai megalong national co-inchers Assam election 2026 Sumitra Lalu Assam Pradesh Mahila Morcha vice president newly born Teron P BJP WKADC Saha Prabhari Rupali Terangpi BJP WKA Mahila Morcha Maipi Lolita Terangpi BJP WKADC President Rode Bronghang Secretary Mirtali Teron P West Karbi Anglong BJYM Amaipu Anandu Ronghang Lapen Mondol Sirkep Mahila Committee Atum Chitongdon News Text Report Karbi Anglong News Borjan HDP Hitialong Rusem Sonsing Tia Kumlin EM Suryorong Pararidengpen Ingpu Ponsi Purkimo Pamanpon Thang ni Pioneer Keparni Lakhain Koresi Borjan MSC constituency Angkang HDP Hitia Klam Borjan Jutanga Song Asai Hembalo Rusem Sonsing Tia Kumlin Borjan Radakar Inayason Borjan EM Suryorong Par Aningki Hang Lapen Ningki Mepen Kimrang Ponsi Ingpu pondo jai megateng penada por pai keba por melong pen EM suryorong padari deng pen PKR ing tipon mate phita ing tipon lo lapen Karbi gurpho kurusar pen horbongar namasi puponsi hirchumi johang pondo lapen labang so mailong rusem sonsing ti aphansi alhi sarpo hokpon lapen chopha luhi lapen Karbi jutangasong tiripi pen hukum sing be lapen Karbi lamet amai tiripi kongchun bang on teron lapen KSE pen disoy teron kongchun bang lapen Philip teron Food and Civil Supply Board Chairman Anparta Consumer Affairs Advisory Board pen chenglok pinangan kit hekidingatum chetong dun si Rusem Sonsing ti akumlin kang pulong chetong dun lapen Rusem Sonsing ti akai lamu on teron pen siklar dakalam thi than pondo Lapen Chandra Singh Kro Vidi Sir Karbi Jutanga Song Tami Jumisen Alam Thi Than Pondo Lapen Borjan Jutang Asong Mai Pujana Singh Teron Lapen Kongchun Bang Jana Singh Tokbi Atum Tami Chirap Chitodundo Lapen EM Suryorong Harapan Ning Kang Sampen Kachuru Alu Pajodundo News Text Report Karbi Anglong News Ru Samsung Sing ti mahang ke thek ningkan haroi sira krep ho ke chokarni dak welcome HDP Borjan Ahwaralong Ru Samsung Sing ti akumlin ke parja pondolo asil mangso amahang ke thek ni pacheton konse pilih mangso akumlin tu pondo asil mangso akumlin kang pu along tong dun tung dak Karbi Jutangasong Mepu Sing Be lapen kai tung Karbi lame kong sunbang kay onteron hari onteron pensenglok dak pinangan itung kephado dak HDP hawararat la pensenglok modern hawararat apa stamil itung sonsi piniga ru sensing PC dak kewang nang kisun lo posisi itung dak alhi sarpo tango ba chopalo hi tango ko itung apa konta langsung pek ponte alhi sarpulo la ru samsung sing tilo alang hinang suno alang siwang lelo si kado itu an mangke pini ke kacitong dun wan ko sila si kado ay pantame man pengal hip de lo alhi sai lo kado ita lalo si la pena ko dak pini la bangso kang pupon along chengsi itum Karbi kurpo tum selang pan milur methek pilo la bangso pena pia ko Karbi kurpo itum Karbi kaya
kurpo tum do ana kurusa tum se propor bang anam pulo la pen non kado kami lang pana hir gumi kichupi aga chuhang la bangso dolo lalu la si la bangso kumlin tum art and culture department Karbi Thomas Council la bangso department si kedengpon lalu la si tum nilipulai bu bangke Karbi Anglong kinang tok anu po bang likuna nama kinang sorat di mana bangke tung rules and sing pi kumlin man pada skemi ate isiawi tung ke sini lo so prang da sini ni tame ang bonglong masih kecing so dulu lang pan thot Karbi hey pulo ba purulo pulang tum ke hokpon kasi hokpon pa pi bangke no bangke tum Karbi Anglong hok tame tabang so kumlin ke parjap apa kenang sop tu ati uwi gimi tum alang ahir gimi cuhang nai kelong nai tum kadu tadu lalu isi la silas bangso panel tum kedeng pon dulu Karbi Thomas Council Art and Culture Department pen la si ke wangila kan ke long tombak tum alang li kumlin ke parjap oni ke sisi kon mek tadu lalu la si alang li join si tum pini Karbi Anglong ba tum hawar hapat ba tum kay kacing gi theglo kali pun dan tel tum chini no purgi mo no tum Karbi kay tum anong ri kapre sidu sahala solong ri kapre along kidu chijik jam so nang pang room ke alang li cukamar klembom hud alang li hina pang room polam tijim cari dong lo so teng si pini ana mang alang li lawan so amang heman teng ten alang li amek sidera pisi tum Karbi Anglong ba mikir hills pusia hawar along ri tum celong dulu la solong ri sena so bangun pini li tum Karbi Anglong pu Karbi khay li tum ciku dong lo ba sim cari along lo lalu nasi orang li pan anso se karcu nangi uwi gimi tum ta anso se orang li pan tachini kanang sot orang li claim kita am tija khay ke pangrum ala bang so ke charli nangi pu lam hi sini li ka de pan chuni li kan